Yay! It's time to higop the candle. Uy, namatay. Pagkanta kayo ha. Birthday sa aming big boss. Kaya i-video namin, i-video. Asan si Kuy Kuy at si Pungski? Uy, yun. Birthday to you. Uy, ay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Wish muna. Wish muna, wish. Go. Yay! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday from mga apo. Daming apo. Yung ibang apo, wala pa dito yung ibang apo. Ha? Oh, ito ang pigi na apo. Ah, hindi ka pigi. Si Ishi pala, nag-blow pala si Ishi. Asan yung ano? Lighter? Ito, nandito kayo. Kaya pala siya nakatingin sa akin, inaabot. Ah, hindi pa pala nag-blow si Ishi. Happy birthday, Ishi and Papa Alex. Oh. Ay, naman birthday sa akin. At tapos na birthday mo? Wish. Ay! Pang gusto mo? Ay, yung kadi. Ay, baka maano ha? Baka mahulog. Oh, kiss na. Happy birthday. Ako ang mag-kiss sa'yo. Ikaw. Happy birthday. Birthday pa. Happy birthday. Galis basahin. Basahin daw. Happy birthday to you, Alex. From your pretty pamangkin, Nika. Picture kami. Ito ba yan? Totoo? Yan ang choice na binaya. Pretty pamangkin. Pretty. Let's picture. Pretty. Pwede ba cute na lang? Joke lang. Nikki. Ay, pretend? Yeah. Nasa balik na yung harapin. Okay na yan, ganyan. Okay. Okay. Anong nangyari dito? Tapos na yan, nag-blow na yan. Okay. Okay, oh. Gusto niya mahaba daw yung blow niya kasi saglit mabilis lang daw yung blow niya. Ilagay dito sa mesa. Ayaw niya na. Sige na, dito na. Ulit. Madali blow pa. Blow na, blow. Blow pa, bilis. Ilaw. Ay, ilaw. Ano ito? Uy, ano yung patutulog? Lighter pala, ilaw. Sa kapila. Already happy blow the Yan, kamali lang eh. Lighter, sabi ko. Blow na. Bawi ka. Ilaw. Yay! Yun na yun? Yay, Ishi! Picture mo na dito sa cake, bilis! Picture mo na dito! Picture dito! Blow the candle. Picture, Ishi! Blow the candle, Ishi. Kailangan talaga meron siya. Blow the candle, Ishi. Ay, bilis na! Yay! Ay! Ayos, baka matamaan yung cake. Puro laway na. Yay! Oh, let's go na. Let's go na sa kabila office. Yay! Happy birthday! Happy birthday pa. Happy birthday. Ibahin niyo na yan. Dahil birthday, may pansit. Tin! Kunti lang, tin! Ay, wala pa ba? Ay. Nandun, dito sa loob yata. Yan, sa loob. Meron dyan na yun, oh. Happy birthday! Anong flavor doon natin? May avocado. May kumuha ka na, May? Kumuha ka na? Sabi ni Ella, ilaw daw. Sabi, ilawan daw yung kandila. Sabi niya, ilaw. Ilaw daw. yung kandila. Kanina, ang sabi niya kanina, higop yung kandila. Tapos pagdating doon, kasi pag-blow nga si Ishi. Sabi niya, uy, ilaw. Ilawan daw yung kandila. Ilaw, kaya yun. O sige, maganda yun. Nasa lang yun. Ilaw ko dyan. Ha? Uy, kuha mo soft drinks doon sa labas. Bin, kuha ka pa
baso. Kumuha ka ng kutsara mo din. Kutsara. Ay, sampag sa'yo? Sampalok sa'yo? Sampalok sa'yo? Ano naman? Oh, yummy. Ganyan. Ganyan. Okay na yan. Kukuha ko ice cream sa Yeah. Wow. Yeah. Sampal. Palok yun sa'yo eh. Ate, kumuha ko kutsara mo doon. Okay na. Kuha ka ng coke doon, ate. Kukuha ko. Ganun. Huli. Ang dami kinuha. Ay, konti lang pala. Dalawang baso pa. Coke, Eliza, Coke. Eliza, Coke. Parang yung saan? Coke, Eliza. Si Mami. Uy, kuhaan mo nga doon. Ano ko ba naghintay ka lang? Kuha mo rin ako. Coke sa akin, Win. La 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 la. Piling na lang. Mountain Dew. Thank you. Mina. Hoy. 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 Wala na ko video. Luwi ay. Anong binubuksan mo sa school? Soft drinks o beer? Baka beer yung binubuksan mo doon ha, sa school ha? Uy, Lola, dalhan mo doon. Meron na. Ha? Meron na. Meron na? Oy, siya, yung sampalok ha. Sinisip-sip mo na naman yan lahat, tapos tapon, dura. Ako lang yung ice cream. Ayun na nang nipita ko yan. Oh. May ice cream pa? Wow! Tinapay doon. Tanggalin mo yung karton. Tanggalin mo yung karton. Baka Tinapay to. Tinapay doon. Saan? Para dyan sa ice cream. Saan nakalagay? Hmm.